そして、バイオリンは他のガラクタと一緒に車につけて、どこへか運び去られました。車が、凸凹の道を行きますとわだちが踊って、その度にバイオリンは車の上から悲しいうなり音を立てたのであります。松蔵は、目に、いっぱいの涙をためて車の行方を見送っていました。そして、And then, バイオリン violin, は、topic marker, 他の other, ガラクタ junk, と with, 一緒に together, 車に to the car, つけて attached. So the whole thing means, and then the violin, along with other junk, was attached to the car. どこ Where? へ To. か Some, indicating uncertainty. 運び Carry. 去られました。Was taken away. The whole phrase translates to, it was carried away to somewhere. 車 Car. が Subject marker. 凸凹の Bumpy. 道 Road. を Object marker. 行きます Goes. と When. わだち Ruts. が Subject marker. 踊って Dance. So altogether it means, when the car goes on the bumpy road, the ruts dance. その That. 旅 Time. に At. In. On. バイオリン Violin. は Topic marker. 車 Car. の Of. From. 上 Top. Above. から From. The whole thing translates to, each time, the violin from on top of the car. 悲しい Sad. うなり音 Groaning sound. を Object marker. 立てた Emitted. ので Because. あります Is. Exists. So altogether it translates to, it emitted a sad groaning sound. 松蔵 Matsuzo, a person's name. は Topic marker. 目 Eyes. に In. いっぱい Full. の Of. 涙 Tears. を Object marker. ためて Accumulating. 車 Car. の Of. 行方 Whereabouts. を Object marker. 見送って Seeing off. いました。Was doing. The whole phrase means, Matsuzo was seeing off the car with his eyes full of tears. しかしそれをどうすることもできなかったのです。この後は自分ができるだけ働いて自分の力でそれを取り返すよりは他に道がないことを感じました。しかし、However. それ It. を Object marker. どうする Do something about. こと Thing. も Also. できなかった Could not do. の Nominalizer. です。Is. So altogether it means, however, there was nothing that could be done about it. この This. 後 After. は Topic marker. 自分 Oneself. が Subject marker. できるだけ As much as possible. 働いて Work. Te form. The whole thing translates to, after this, I worked as much as I could. 自分 Oneself. の Of. 力 Strength. で By. それ It. を Object marker. 取り返す Recover. よりは Rather than. 他に Other. 道 Way. が Subject marker. ない Not exist. こと Thing. を Object marker. 感じました。Felt. The whole phrase translates to, I felt that there was no other way but to recover it with my own strength. 松蔵はあの忘れがたいおじいさんの形見である。そして自分の大事なバイオリンを取り返すためにはどんな苦労をも厭わないと決心しました。それから松蔵は小さな体で耐えるだけの仕事は何でもしました。松蔵 Matsuzo, a name. は Topic marker. あの That. 忘れがたい Unforgettable. おじいさん Grandfather. の Possessive particle. 形見 Memento. である。Is. そして And. So altogether it means, Matsuzo is that unforgettable grandfather's memento, and 自分 own, self. の Of, possessive particle. 大事 Important. な Adjective particle. バイオリン Violin. を Object particle. 取り返す Retrieve. ため
In order to, for the purpose of. 2 2, for. は Topic particle. The whole phrase means, in order to retrieve his own important violin. どんな Any, what kind of. 苦労 Hardship. を Object marker. も Even, also. 厭わない Not mind, not hesitate. と Quotation particle. 決心しました。Decided. The whole thing translates to, he decided not to mind any hardship. それから After that. 松蔵 Matsuzo, a name. は Topic marker. 小さな Small. 体 Body. で By means of. 耐える Endure. だけ Only. の Of. 仕事 Work. は Topic marker. 何でも Anything. しました。Did. So the whole thing means. After that, Matsuzo did any work that he could endure with his small body. 工場に行っても働けば、家にいても働き、また、他人の家へ雇われて行っても働きました。寒い冬の夜も、また、暑い夏の日盛りも厭わずに働きました。そして、自分の家のために尽くしました。工場 Factory. 2 2. Particle indicating direction. 行っても Even if I went. 働けば If I worked. 家 Home. 2 At. Particle indicating location. いても Even if I stayed. 働き Worked. また Also. The whole phrase translates to. Even if I went to the factory, I worked. Even if I stayed at home, I worked, also. 他人 Someone else. の Of. 家 House. え To. 雇われて Hired. 行っても Even when I went. 働きました。Worked. The whole phrase means, even when I went to work at someone else's house, I worked. 寒い Cold. 冬 Winter. の Of. よ Night. も Also. また Also. 暑い Hot. 夏 Summer. の Of. 日盛り Heat of the day. も Also. 厭わずに Without hesitation. 働きました。Worked. So altogether it means, even on cold winter nights and in the heat of summer days, I worked without hesitation. そして And. 自分 Oneself. の Of. 家 House. の For. ため Sake. に For. 尽くしました。Devoted. So the whole thing means. And I devoted myself for my own house. また、もう一度、失ったバイオリンを自分の手に買い戻して、それを弾きたいという望みばかりでありました。けれど、あのバイオリンが、果たして自分の手に戻ってくるか、どうかということは全くわかりませんでした。また、Again. もう一度、Once more. 失った、Lost. バイオリン Violin. を、Object marker. 自分 Own. の Possessive particle. 手 Hand. に To. 買い戻して、Buy back. The whole phrase translates to. Again, once more, buy back the lost violin into my own hands. それ It. を Object marker. 弾きたい Want to play. という Called. That. 望み Desire. ばかり Only. で Is. Was. ありました。Was. So altogether it means. It was only the desire to play it. けれど、However. あの That. バイオリン Violin. が Subject marker. 果たして Indeed. 自分 Myself. の Possessive particle. 手 Hand. に To. 戻ってくる Return. か Question marker. So the whole thing means. However, whether that violin would indeed return to my hands. どうか Whether or not. という That is called. こと Thing. は Topic marker. 全く At all. わかりませんでした。Didn't know. The whole phrase means. Whether or not it would come back, I didn't know at all. もしか誰か知らぬ人の手に渡ってしまって、再び自分の手に変えるようなことはないと考えましたときは、彼はどんなに悲しみ、もだえたでありましょう。もしか、Perhaps. 誰か、Someone. 知らぬ、 Unknown.
人 person, の of, possessive particle, 手 hand, に to, indicates direction, 渡って passing, しまって ended up, indicates completion or regret. The whole thing translates to, perhaps someone, into the hands of an unknown person, it ended up passing. 再び Again, 自分 one's own, の of, 手 hand, に to, 変える return, ような like, こと thing, は topic marker, ない not, と when, 考えました。 thought, 時 time, は topic marker, 彼 he, は topic marker. So altogether it means, when he thought that there was no chance of it returning to his hands again, he, どんなに how much, 悲しみ grieved, もだえた writhed, でありましょう。 must have been. So the whole thing means, how much he must have grieved and writhed. Thanks for watching.